Ja tere tulemast tagasi Minecrafti jaanipäevakalendri juurde. Planeet C418 on läbi uuritud. Floora ja fauna on sõbralik. See on viljakas ja musikaalne planeet. Ent selle planeedi avastamine tõi kaasa veel ühe uue planeedi oletatava avastamise. Võnked on muutunud väga tugevaks meie väga suure mõõtmistäpsusega seadmetega saadud andmed vajavad kontrollimist ja siit paistabki midagi. Üks on kindel, midagi sellist ei ole inimkond mitte kunagi varem näinud. Meil tuleb planeedile laskuda. Ja tegemist ei ole loodusliku taevakehaga, vaid hiidmõõtmetega tehisplaneediga. Number 23. Jebi superarvuti. Kujutlege planeedi mõõtmetega arvutit. Planeet koosneb peamiselt vasest, sellel on väga palju antenne. Ilmselt on Jebi superarvuti kuidagi maailmaruumiga otseühenduses. Rahvusvahelise planeetide klassifikatsiooni järgi kuulub ka Jebi superarvuti planeediklassi legendaarne. Ja siin on Jebi töölaud, klaviatuur, hiir, terve seinasuurune kuvar. Tundub nagu oleksin mingi väga tähtis projekt pooleli, eks ole. Ja siin on käsukuubik, uskumatu. Kuigi oleks ehk parem, kui siin arvutis midagi ei näpitaks. Ent päeva üles annab tegemist, kogemus annab kindluse ja käivitame punakiviskeemi. Nägite? Päeva ülesanne on tehtud. Valgus on süüdatud. Jaanipäev on veel ainult ühe päeva kaugusel. Jebi superarvuti on väga võimas. Nii võimas arvuti vajab loomulikult parimat jahutust. Alumisele korrusele on tekitatud kunstlik külmapoolus ja jahutamise eest vastutavad siin jääkarud ja lumememed. Kõlab suurepäraselt. Meile pakub erilist huvi laes olev tünn. Teadlased vaatavad kohe, mis selle sees on. Saabaste uuendusosa number 2. Me saame tossud paremaks teha. Mis tähendab seda, et meil on nüüd olemas kõik kilpkonnakilbi uuendused ja kõik saabaste uuendused. Jebi superarvutil on väga palju rakendusi, väga palju võimalusi. Kõik uuendused saab siin tehtud. Peame korraks kilpkonna kilbi ja tossud ära võtma. Sellest pole midagi, sest Jebi superarvutil on oma atmosfäär ja oma tehisgravitatsioon. Thank you.
keskkonnakilp on uuendatud. Kuidas tundub? Pole paha, mis? Paistab suurepärane. Ja kui me nüüd veel tossud värskendatud saame, siis on meil komplekt hoogus. Paneme tossud ka jalga tagasi. No, nende saabastega juba kosmoses hätta ei jää. Oleme sellel planeedil oma tööd teinud, kuid midagi on veel. Kuskil on mingi jõud. Või asi, mis on nii võimas, et mõjutab isegi meie päikseliikumist. See peab olema midagi erilist, midagi, mille salapära ületab ainult selle võimsus. Meil tuleb üles leida kõige algallikas. Ja teadlased seisavad hetkel silmitsi võib-olla ühe oluliseima inimkonda puudutava küsimusega üldse. Austatud vaatajad, homme selgub kogu tõde päikesesüsteemi kohta. Püsige lainel. Muut kuin näkemiseni.